Amun dengan mate mun solah pegawean niki, demen mate niki ampun dibeku demen tantu ke masjid. Ya jamaati, ya jamaati, ajiluni, ajiluni. Yo ni dengan amun solah pegawean, eh dengan saq jauq jok kubur, eh dengan saq pandiq, ya jamaati, eh jamaah, jamaah saya jauq jok kubur. Ajilu bi, ajilu bi, aruan tak jauq jok kubur aruan. Jelapang, jelapang. Amun solah pegawean, juru mati itu dalam kubur taoq. Lau ta'lamu ma fi amami la'ajilu bi. Ande mata aru nikmat saya kait tu dalam kubur jaq, mesti dia pelai sama jauq jok kubur. Laguq sebalik, amun dengan jahat pegawean leq bawon dunie, sandeqman sugul nyawe lepus leq awak niki, tepekitaan keletek malaikat Jibril sangan langan kiri, mutu ten monya ruen sikse-sikse dalam kubur wah tamonya ruen. Yang pengen heran, amun araq dengan mate niki para jamaah, macem ruen biwih kemot tangan kiri, pucung macem tan melar, karena tiang pelungguh sami, sandeqman sugul nyawe wah tepelek teperetuk. Ruen sikse-sikse saq yaq kait tu dalam kubur. Monya ruen malaikat, ape aran, Mungkar Nakir tu jari tukang padek. Monya ruen malaikat Zabaniyah tu dalam nerake. Ya antu abeng berembe dalam siksa, wah monya doang ruen sikse. Ya pendengar selengeq jahat pegawean. Nigiran sembahyang leq bawon dunie. Nggih, lantaran pegawean, ape ni demen tejauq jok kubur? Ya jamaati, eh jamaah dengan saq jauq jok kubur, la tu'ajjiluni, la tu'ajjiluni. Ndeq aru lamun tan jauq kadengan, adengan. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan pelungguh sami ade saq seneng tejauq jok kubur. Amin ya rabbal alamin. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan muliakan Akhina Al-Mukarram Al-Ustaz Nur Muhammad Tahir. Mudah-mudahan beliau tekicain sehat sareng Deside Allah, segala hajat niat tekabulan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan tepemodot, tepemulaq rezeki jodoh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Allah. Mudah-mudahan yang dah pelungguh sami saq kayun jejangkep, saq lingsir-lingsir, saq balu-balu, mudah-mudahan laku. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Atau saq bedoe laguq mele beromboq, mudah-mudahan. Nggih. Ampat, cukup pas sekian, nggih. Dengan takut si senina, nah. Nggih, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sareng-sareng pelungguh sami baos kalimat alhamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Karena pelungguh sami masih tekican irup sampai malam niki. Masih tekican sehat, iman, mudah-mudahan mati husnul khotimah. Amin. Yang kedua kali, tengiring bersalawat tipaq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan salawat maula. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Mudah-mudahan berkah salawat saq tekarang isiq Al-Imam Busairi, mudah-mudahan niki tekican pelungguh segala hajat niat, mudah-mudahan terkabul sareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini malam saq mangkin niki malam kepira? Sembilan. Malam kesiwaqan, malam nyiwaqan almarhumah Ayu, katanya. Khadijah, Siti Khadijah. Siti Khadijah niki mudah-mudahan almarhumah niki tekican taoq saq ngiring lumbar hadir rauh leq taoq saq mulie niki dalam rangka mendoakan nggih almarhumah, mudah-mudahan ie sebab almarhumah niki tepeluas kubur Deside Allah Taala, kejarian kubur sebagai taman-taman surga. Amin ya rabbal Amin. Ya Allah, ya Nggih, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dengan saq meninggal dunia niki tedatengin isiq malaikat maut. Tatkala ne tecabut nyawe tiang pelungguh sami, satu saat siq malaikat maut, maka eleq mulai tecabut nyawe tiang pelungguh sami tu eleq mulai eleq ranggut, ranggut nae. Ie eleq tecabut nyawe tiang pelungguh siq malaikat maut, demen dateng tomet tiang pelungguh sami, bemanik Deside Allah, "Ya malakal maut, eh malaikat maut," manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Da'hu hatta yastarih." Eh malaikat maut, adeqn juluq nyawe setie dengan setie, manik Deside Allah Taala, engan, manik Deside Allah, sakit laloq saq aran mati niki. Yang bemanik Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut," setiap saq benyawe pasti idap rasaq saq aran mati seno. Aran mati niki araq idap, penipu ndeq nape dengan mati niki ndeq beridap. Ie araq idap, berembe idap dengan sakit basen mati sekarat niki base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Annal hayawana idza saluha jilduhu hala hayatihi, nggih, fa asyaddu minhu alfa marrah." Base Rasulullah sallam, sakit saq aran sekarat niki, andin araq dengan telukiq lindung, barantan bembeq saq telukiq lindung niki waktu masih irup, maka sakit saq aran sekarat niki lebih sakitan 1000 kali isiq dengan saq telukiq lindung baraq bembeq niki. Allah. Mun kire-kire tiang pelungguh bani tiang mati atau ndeq? Yen araq tadah tadi bani, yat bani do. Mulemaq tiang pelungguh sami demen awak, demen nyawe niki, para jamaah, tetantu isiq malaikat maut, demen dateng tomet, bemanik Allah, "Eh malaikat maut, da'hu hatta yastarih." Eh malaikat maut, adeq juluq nyawe tie sampai tomet. Engan saq sakit laloq saq aran tecabut nyawe seno, manik Deside Allah Taala. Malik kenantu nyawe malaikat maut niki dengan saq mati niki sampai jengkul, demen sampai jengkul nyawe tiang pelungguh waktu saq sakaratul maut, Maka malaikat maut temanikan siq Deside Allah Taala, "Ya malakal maut," manik Deside Allah Taala, "Eh malaikat maut, da'hu hatta yastarih, hatta tuda'ul a'dha ba'duha ala ba'd." Napi manik Deside Allah, "Eh malaikat maut, adeq nyawe tie julu engkah jengkun," manik Deside Allah Taala, "adeq saq lepas salam anggote saq sekeq kance anggote saq lain." Tiang pelungguh waktu saq napi aran niki nyawe sampai tajengkun niki, lepas salam naen saq kawan ojok naen saq kiri, naen saq kiri ojok naen saq kawan. Ape ni lepas salam? Assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Ie ni lepas salam. Anggote naen saq kawan lepas salam ojok naen saq langan kiri. Laguq niki para jamaah dinaraq dengan dengah selapuq manusie leq bawon dunie. Nggih, napi aran jin leq bawon dunie dinaraq dengah unin napi aran naen saq kawan lepas salam ojok naen saq langan kiri. Ie base Rasulullah sallam, selapuq mahluk leq bawon dunie tebeng dengah unin nyawe saq bekuih, unin napi aran niki, unin anggote saq kanan bekuih ojok lepas salam ojok anggote saq kiri, illa saqalaini, kecuali due saq ndeq tebeng dengah, yakni manusie kance jin. Ande naq dengah siq manusie mauq kembeq niat palang manusie leq bawon dunie, ndeq naraq angen yaq mangan ngenep manusie leq bawon dunie, ande naq taoq unin, nggih, naen saq kawan bepisah kance naen saq kiri, lepas salam. Ape unin lepas salam? Assalamualaikum, keselamatan untuk kalian semua, ila yaumil qiyamah, lemaq bedait sampai jelo kiamat. Ie unin naen saq kawan lepas salam ojok naen saq kiri. Menempun naen saq kiri lepas salam, ucap salam ojok naen saq kawan. Demen wah mene taq petaek tetantu malik nyawe tiang pelungguh sampai taking. Demen engkah king nyawe tiang pelungguh sami temanikan malaikat maut, "Ya malakal maut, da'hu hatta yastarih." Adeq julu nyawe tie, petelah julu nyawe tie engkah king, manik Deside Allah Taala, sakit laloq almarhum tie, manik Deside Allah. Adeq julu engkah, napi aran tie. Demen wah meno malik tetantu sampai engkah poset, tesuruh mentelaq malaikat maut, adeq istirahat julu nyawe tie, jasad tie, lah sakit laloq, manik Deside Allah. Demen wah meno para jamaah tetangkat malik sampai entah toaq. Demen sampai toaq tiang pelungguh nyawe niki, maka napi manik Allah Taala, "Ya malakal maut, eh malaikat maut, da'hu hatta yastarih." Adeq julu nyawe tie engkah toaq. Hatta, adeq saq bepisah, hatta tuda'ul a'dha ba'duha ala ba'd. Adeq saq bepisah julu, adeq saq ucap salam julu, ime kawan ojok ime saq kiri. Akhir demen wah sampai toaq, ucap salam ime saq kawan ojok ime saq langan kiri, salam perpisahan. Assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Ie unin ape aran ime gandeng saq kawan ojok ime saq kiri. Lepas salam. Nggih, assalamualaikum, keselamatan untuk, mudah-mudahan selamat semeton. Ie unin ime saq kanan ojok ime saq kiri. Mudah-mudahan selamat sampai jumpa pada hari kiamat. Lemaq jelo kiamat dapet bedait malik, ie unin ime saq kawan ojok ime saq kiri. Menopun ime saq kiri ucap salam ojok ime saq kawan. Tetantu malik tiang pelungguh nyawe niki, demen sampai mate para jamaah tiang pelungguh sami ucap salam mate saq kawan ojok mate saq kiri, kentok saq kanan ucap salam lepas salam ojok kentok saq langan kiri. Mauq saq terakhir para jamaah sumbul, demen yaq sumbul nyawe tiang pelungguh, tesetop julu malaikat maut siq Deside Allah. Eh, malaikat maut, manik Deside Allah, demen yaq aru sumbul nyawe tiang pelungguh, demen sampai bacot, ampurayang. Ape base anu alus belo? Bacot, wah. Bacot. Bacot cak nyanting. Bacot, pastilah ni. Demen sampai bacot. Nah, bacot tu dah ni. Iya. Iya, wah. Bacot, pastilah. Iya. Nah, iya. Bahasa Sasak, nah, bahasa tahu Belanda. Soal, untuk tahu aja kanggu-kanggu, ah. Iya. Yang wah ketua nimbang nggak salah kena. Ape base anu tuan guru alus dan buit, unin ketua, anu taon base alus dan buit. Tombong ngoni anu ye kasar, masih menurut dia. Meni ngoni kena. Ni nara base alus dan buit, teja anu mula alus unin gitu. Niki para jamaah, demen sampai belum tengkah nyawa tesetop malaikat maut neneq beng sukun nyawa tie, manik Deside Allah Taala, sandeqman ya peretoq taoq juluq mbe taoq surge atau nerake. Sandeqman sukun nyawa til awak sepeneruah tetepegitaq siq Deside Allah Taala, ruen mbe ya taoq surge ataukah nerake. Hai kene meno Nabi Muhammad sallam dalam kitab Durratun Nasihin, "La yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fil jannah." Ndeq naq sugul nyawa roh dengan saq beriman seno sehingge tebeng teleq taoq leq dalam surge, manik Deside Allah. Ndeq naq sugul nyawa dengan saq beriman, dengan saq patuh ken bawon dunie. Ndeq naq sugul nyawa leq belung, leq bacot sampurayan, sandeqman teperetoq tepegitaq ruen taoq leq surge. Sehingge berembe entan base, berembe entan teleq ruen taoq leq surge ndeqman mate. Ndeqman sugul nyawa dateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril niki bedoe kretek 300. Allah. Ini sekeq kretek malaikat Jibril ade dah kelah di bawon dunie, ping ketutup, ketutup dunie seni siq beleq kretek malaikat Jibril. Mu eleq 300 kretek malaikat Jibril niki, selangan kanan araq kretek malaikat Jibril warna ijo, selangan kiri araq warna ijo sekeq. Nah, apabila solah pegawean pelungguh sami, tekelah kretek malaikat Jibril selangan kanan. Mu eleq saq bawaq kretek malaikat Jibril niki, ie taoqn monyaq ruen ape aran surge, ie taoqn monyaq ruen nikmat-nikmat surge yang dait isiq dengan saq mate niki. Tiang penendeq heran, para jemaah. Dendeq bengaq, amun araq dengan solah pegawean, demen mate niki senyum. Demen araq dengan mate niki nendeq bengaq tiang pelungguh tan mate niki solah. Nggih, cemus. Araq dengan mate cemus atau ndeq? Ye kembe nampen cemus niki, sandeqman mate, wah taserioq ruen taoq ontoq dalam surge, ruen bidadari-bidadari saq enges-enges wah anti ontoq dalam kubur. Ie ampen cemus dengan saq mate niki. Jadi dalam kitab Ihya Ulumuddin araq tande-tande dengan mate husnul khotimah, araq telu tande. Mun taoq hal telu niki? Saq pertame adalah taoq ngucap la ilaha illallah. No. Ah, berarti anu araq dengan mate ndeq tao ucap la ilaha illallah, meno ucap, oh, mate dengan lengeq, lamun jari ganggu suuzon ni harus berbaik sangka. Laguq para jamaah, isiq jarang dengan niki tao ucap la ilaha illallah. Laguq husnuzon wasilah. Badeq jaq ndeq tao isiq lisan, isiq berat dengan mate niki, badeq ate isiq niki bace la ilaha illallah. Laguq araq ustaz ke Jakarta, para jamaah, begawean to rumah sakit. Ternyate lueq nie jari talqin, tuntun dengan saq mate ucap la ilaha illallah, mu eleq nggih ratusan dengan saq wah tuntun dait sakaratul maut, tuntun ucap la ilaha illallah, araq enem saq tao ucap la ilaha illallah akhir. Eleq saq 300 manusie saq mate to rumah sakit, saq tao ucap la ilaha illallah siq biwih niki araq enem. Mu ternyate para jamaah teketuan jok keluarge saq enem niki kembeq mate dalam keadaan husnul khotimah, tao ucap la ilaha illallah, karena araq pegawean, araq empat pun gawe. Mbe saq pertame, girang sembahyang berjamaah. Kedue, girang besedekah. Saq ketelun, girang bace Quran. Saq keempat, girang zikir. Mangkang pade ngangaq, wah gawe natun ndeq nu. Saq pertame, juluq sembahyang berjamaah. Ternyate teketuan senine semame seno baruq mengucap la ilaha illallah, nyeke saq teketuan senine apun gawe semame, ternyate semame ndeq wah adeq sembahyang berjamaah. Saq kedue, semame girang bace Quran. Saq ketelun girang besedekah, saq keempat napi? Girang bace Quran, zikir, girang zikir. Ye niki, ye tiang pelungguh sami tamalan. Adeq saq tao ucap la ilaha. La ilaha. Mun para jamaah saq tiang hormati, sareng ucapan la ilaha illallah niki asal kekayaan atau ucap dengan niki. Cerite isiq sopoq ulama, demen tiang mate sakaratul maut niki yang dateng lemaq setan niki yang jauq aiq. Yang jauq aiq. Mun berembe entan dateng setan saq pertame baraq ruen inaq entan dateng. Demen tiang ucap la ilaha illallah niki waktu sekarat niki, ape ni dateng setan baruq inaq jauq aiq. Ya auladi, eh anak aku ni setan. La taqulu la ilaha illallah. Ndeq kene la ilaha illallah. Qul. Nggih, qul katakan Isa ibnullah, katakan Isa adalah anak Neneq. Yo ni tiaq tebaraq siq setan lemaq waktu saq mate sakaratul maut. Engat setan niki ape mun mele leq pelungguh sami ndeq mele doe bande. Setan ni ndeq mele emas, ndeq mele kepeng. Saq mun mele adalah adeq saq mate dalam keadaan su'ul khatimah. Adeq mate ndeq tao ucap la ilaha. Mewajib dengan niki sakaratul maut niki wajib ndeq tedatengan siq setan, wajib niki. Ini araq hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naq mate dengan niki mun ndeq dait setan ye dateng. Mukuale kuah barang saq ndeqman mate. Nggih, saq ndeqman mate. Tapi ram tiang mate, kuale kuah barang niki kan. Kuah barang jangan aneh, terserah. Mun yaq mate laun pasti dateng setan niki, yaq jauq aiq, baraq ruen inaq entan dateng. Ape ni setan ni, tiaq ucap la ilaha illallah. La taqulu la ilaha illallah. Qul Isa ibnullah, katakan Isa anaken Allah, anak Neneq. Yang kedua, Neneq araq anak atau ndeq? Lam yalid. Walam yulad. Allah ndeq tanakan, Allah tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Allah nu ndeq meni anak, ndeq nganak. Laguq ie yaq ungin setan lemaq pelungguh sami yaq gode waktu napi aran sakaratul maut. Ndeq bau langan kanan baruq ninaq dateng, langan kiri baruq namaq dateng. Dauq aiq, "Eh anak, kedemet tiaq ucap la ilaha illallah," dateng setan baruq namaq. Monyan, baruq namaq dateng. Engat setan niki taun berubah, berembe-rembe tan mele setan niki. Baruq ninaq aturan niniq, baruq namaq aturan bau, bau doang rubah diriq. Engat setan niki teciptaan leq api. Nah, demen dateng saq kedue langan kiri, araq ulama becerite, dateng setan niki baraq ruen amaq entan dateng. Mun demen wah meno, ape ni, tetuntun siq batur ngucap la ilaha illallah, ape ni setan bebaraq ruen amaq niki? Eh, anak, ya bunayya, la taqulu la ilaha illallah. Ndeq kene ucap kalimah tie. Ilengeq kalimah tie. Amun tetu kangen leq aku saq jari amaq, amun mele tame surge ni setan, aku tirep ni amaq amun ni. Baruq amaq terus saq wah mate telang. Aku saq masih irup. Ape ni setan niki begode waktu sekarat? Qul la. Qul la ilah. Katakan ndeq araq Tuhan, ndeq kene illallah. La ilah uni, uni. Ie ni setan bebaraq niki, la ilah. Ape kene la ilah? Ndeq araq Tuhan. Ie ape ndeq kanggo dengan niki girang kene la ilah? Lanjutan, illallah. Ni kegirangan tiang pelungguh sami amun bengaq nyuken la ilah, uni dia. Kembe maq girang lauq kene la ilah? Mun taoq kene la ilah, la tidak kene. Ilah, Tuhan, tidak ada Tuhan. Berarti ndeq yakin dan araq ne. Mun sambung berdose, mun kene la ilah niki bisa tiang pelungguh sirik, amun sengaje. Kafir ente, amun sengaje paham niki. Paham. Kire mun bengaq batur ndeq taoq, ente jaq ndeq tu taoq anu. Astaga, uni. Astagfirullah, uni dengan. Astaga. Amun bengaq lalo, la ilah. Kah kene meno nggih? Ai kirang kene meno kah mangkin. Ape yaq tuni? La ilaha illallah. Sambung, ndeq kanggo engkah la ilah. Mun la ilah arti ndeq araq Tuhan. Dateng malik ngengos pelungguh saq langan kanan, demit ngengos langan kanan, malik dateng berurun senine tentang dateng setan niki. Ape ni bebaraq ngajahan setan? Demit dateng langan kiri, qul, katakan Muhammadul kazzab, katakan Muhammad no adalah dengan lekaq. Nauzubillah min zalik. Lueq dengan ndeq tao ucap la ilaha illallah. Nah, niki para jemaah sedeweq tiang hormati dan muliakan. Lanjut cerite saq baruq demit tiang pelungguh sami, nggih engkah belung, tengkah nyawe niki tepegitaq isiq malaekat maut niki, malaekat Jibril, keleteq saq langan kanan. Ie tan monyan rue nikmat-nikmat surge, monyan doang rue, bih monyan bidadari-bidadari saq to dalem surge antih nike monyan rue. Nah, mun endah ke dalem kubur tiang pelungguh dakaq saq kubur niki ndeqman ojok alam saq teparan aran alam surge, ndeqman tame surge. Laguq amun tuah tame ojok alam kubur, amun dengan pacu solah pegawean niki terubah kubur niki jari taman-taman. surga. Yang penamun dengan mate niki solah pegawean, demen yaq sakaratul maut niki tebeng engat julu diskon ni teparan. Apa aran diskon niki? DP, nggih. Te-DP julu, tediskon, tebeng engat ruan. Taman tak tepersekon. Banjar ni. Ha, banjar. Tebeng diriq ruan sekediq. Amun dengan mate, mun solah pegawean niki, demen mate niki, ampun, ni beku, demen tantu leq masjid. Ya jamaati, ya jamaati, ajiluni, ajiluni. Yo, ni dengan amun solah pegawean, dengan saq jauq jok kubur, dengan saq pandiq, ya jamaati, jamaah, jamaah saya jauq jok kubur. Ajilu bi, ajilu bi, aruan tan jauq jok kubur, aruan. Jelapang, jelapang. Amun solah pegawean, juru mati itu dalam kubur taoq. Lau ta'lamu ma fi amami la'ajilu bi. Ande mataru nikmat saya kait tu dalam kubur jaq, mesti nia pelai temajau ke kubur. Laguq sebalik, namun dengan jahat pegawean leq bawon dunie, sandeqman sugul nyawe lepus leq awak niki, tepegitaqan keletek malaikat Jibril sangan langan kiri, mutu tan monya ruen sikse-sikse dalam kubur wah tamonya ruen. Yang penendeq heran, amun araq dengan mate niki para jamaah, macam ruen biwih kemo tandang kiri, bocong macam tan melar, karena tiang pelungguh sami, sandeqman sugul nyawe wah teteleq teperituq ruen sikse-sikse saq yaq dait tu dalam kubur. Monya ruen malaikat Apa aran, nak Mungkar Nakir tu jari tukang padek. Monya ruen malaikat Zabaniah tu dalam nerake. Ya antu abeng berembe dalam siksa, wah monya doang ruen siksa. Yang pendengar selengeq jahat pegawean. Ni girang sembahyang leq bawon dunie. Nggih, lantaran pegawean, ampun ni, ni minaq tejojok kubur. Ya jamaati, jamaq dengan saq jojok kubur, la tu'ajjiluni, la tu'ajjiluni. Nendeq aru-aru entan jauq, kadengan, adengan. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan pelungguh sami adeq saq seneng tejauq ojok kubur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, nikilah ruen tiang pelungguh keadaan waktu saq sakaratul maut. Mun demen tiang pelungguh sami demen wah bepisah antare nyawe tiang pelungguh kance roh, nyawe kance jasad, meno, maka saq terakhir ucap salam adalah nyawe ojok awak. Ampun nyawe ojok awak, demen wah lepus nyawe leq awak. Assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Sampai jumpa. Keselamatan atasmu sampai jumpa pada hari kiamat. Lemaq bedait jelo yurin nyawe tiang pelungguh bepisah kance jasad. Maka tatkala niki tiang pelungguh sami araq biwih laguq wah engkah tao ngeraos, araq kentok wah engkah tao bedengah, araq imen tiang pelungguh sami wah engkah tao bedemak, araq naet wah engkah tao lapaq. Tubuh pun kaku, terbungkus kain kafan. Tinggallah tiang pelungguh sami penyesalan dan ratapan. Demen wah bepisah antare jasad tiang pelungguh sami kance roh, maka di situlah timbul penyesalan. Dengan saq pacu, ye nyesel. Dengan saq ndeq pacu, ye nyesel. Dengan saq pacu, nyesel. Kembeq ndeq pacuan leq bawon dunie, apelagi tiang ndeq pacu. Dengan saq pacu doang nyesel, apelagi te ndeq pacu. Ndeq pacu. Bayangkan para jemaah berembe ruen kepeteng sarang kubur niki. Leq bawon dunie ndeqne semalem doang, peraq dilah macem urin sebatak PLN. Tetu nape ndeq? Baruq semalem peraq ni macem muni ni, PLN nu jaq bulen bae. Sim tetep bae tebayah dilah ni untuk ngerodok mati muni. Padahal semalem mati dilah, embeh keto dengan lulun kayu rebaq kan? Rebaq lulun kayu tetimpaq kabel kan mepetok. Ndeq sengaje PLN petok ka. Laguq sili, taraq semalem men mate dilah mun ndeq naraq angen tiruq berembeh kecepetang dendeng. Ndeq tinsaq, bayangkan, leq dalem kubur ndeq semalem men peraq dilah sampe ndeq tame kubur sampe jelo kiamat. Ape jari dilah tiang pelungguh sami? Mun ie pikiran, ie bayangan para jemaah. Mun leq bawon dunie tiang pelungguh sami. Niki anden peraq dilah ndeq naraq kipas doang aneh ndeq tinsaq tedem para jemaah. Araq berangkaq ndeq tao tedem. Leq dalem kubur ndeq berangkaq jari musuh tiang pelungguh sami. Saq jari musuh adalah olet, saq jari musuh adalah rimpan, saq jari musuh tiang pelungguh adalah kalajengking dan ular yang akan melilit jasad tiang pelungguh sami. Mulai bangun dunia doang, pernah merangkak pun sedot racun nyamuk. Mending cukup racun nyamuk, Baygon, mu apa aran elektrik, apa aran kecok kan. Ndeq bau lalo berangkak sine macem mun sedot. Rapus endah. Nggih, ben berapus endah. Selapuq awak kena mun minyak angin. Aden ndeq tebani siq barun berangkak doang mangkin niku. Para jamaah ndeq tao tedem. Bagaimana ketika kita di dalam kubur, bukan hanya nyamuk yang akan menggerogoti jasad yang pelungguh sami, yang akan menggerogoti jasad yang pelungguh adalah urat. Berembe base Nabi, leq malem saq ketelu doang niki. Amun wah tiang pelungguh to dalem kubur, wah telu malem jasad niki, faqad kharaja, faqad sala min manakharaihi wa min famihi wa min uzunaihi wa min ainaihi damun wa qaihun. Ie base Nabi, amun wah telu malem doang awak to dalem kubur niki wah bis sugul daraq nah niki base Nabi. Mun wah malem ketelu niki bis sugul daraq nah leq dalem awak. Yang penaraq aran malem nelu. Demen malem kepituq para jamaah, berembe rue, wa qad kharaja min manakharaihi wa min famihi wa min uzunaihi wa min ainaihi. Nggih, demen wah malem kepituq, ie ton sugul. Ape sugul? Oneq jaq daraq kance nah. Laguq demen wah malem kepituq, sugul dudan katsira. Ie ton sugul olet saq lueq, kecik langan loang irung, loang biwih, yang pelungguh sami. Leq malem saq kepituq doang niki para jemaah wah sugul olet. Paling julu nembus tiang pelungguh mele anggota awak niki adalah mate. Ie paling julu nembus mate niki. Nggih, ie paling julu nembus. Paling jari. Mupih mate, pekaken soal, ie ampun awak. Leq malem saq kesiwaqan para jemaah, mutiaq jelasan niki. Leq malem saq kesiwaqan, ie taon belekaq ngempo tiang pelungguh sami, awak niki ngempo. Nggih. Penoq isiq olet. Ie sugul olet saq oneq mule ke dalem tian olet, demen wah malem kesiwaqan niki ngempo awak niki. Demen malem 100, para jemaah 40, demen malem 40, ie ten bepisah antare awak kance tolang tiang pelungguh sami. Ie ampun demen malem ketelu nyawe tiang pelungguh ijin-ijin jok Allah Taala. Ya Rabbi, a'dina li hatta anzura jasadi fi qabri. Ya Allah, melet lalo pileq ruen awak, pileq kubur berembe ruen, ya Allah. Demen teleq ruen awak, isiq nyawe tiang pelungguh, nangis nyawe niki. Ape ni nyawe nangis leq malem saq ketelu? Ya jasadil miskin. Eh, gamaq awak, kasihan, teleq rue maraq nuni. Wa bakiya buka'an tawila, wa baka buka'an tawila. Nangis nyawe niki. Sejari-jari entan nangis bekuih nyawe niki selapuq makhluk Allah Taala dengan illa saqalain, kecuali araq due saq ndeq dengah, manusie kance jin. Oleq nyawe tiang pelungguh sami, leq malem saq ketelu demen oleq nyawe, dateng balik nyawe niki, base Rasulullah sallam, mun bekuih nyawe niki. Hai mun boh, anak mun boh. Ya auladi, ya zaujati, ya ahli. Ih, eh, gamaq anak, yuni nyawe leq malem saq pertame, leq malem saq ketelu. Ya auladi, eh, anak jari. Irhamni, irhamni, periaq gamaq aku, periaq gamaq aku, bitilawatil Qur'an, bace gamaq Al-Qur'an. Ie unin bekuih nyawe niki. Laguq boye kaling leq anak kena mele bace Qur'an, isin enggaq, isin repot, isin main TikTok. Isin main HP, isin main game. Mu kadang-kadang tiang pelungguh sami bedoe tanak dengan niki para jamaah bace Yasin, ni sadu mutu-mutu. Nauzubillahi min zalik. Niki ruen keadaan tiang pelungguh sami. Leq malem saq kepituq malik bekuih nyawe lalo nyambang ke kubur. Oleq malik leq malem saq kepituq, demen dateng malik bekuih nyawe niki. Ya ahli, ya auladi, irhamni, irhamni bid du'a. Eh, anak jaring, inget, kasihan, periaq gamaq aku, bid du'a, bace doe. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami demen tinggal sembahyang, boye teendang doe dengan toaq. Demen malem kesiwaq niki malik nangis nyawe dateng bale para jamaah saq ubih olat niki sugul. Malik demen dateng bale para jamaah. Ye tan bekuih malik. Ape ni nyawe teleq malem saq kesiwaq? Ya ahli, ya auladi. Eh, gamaq anak jari, muni nyawe seni, irhamni, irhamni. Periak gamaq aku, bis sedekah, lueq-lueqan sedekah. Laguq ni kadang-kadang mun pesilaq Tuan Guru. Nggih, mobil kado Tuan Guru, mas 2.000 mun be. 200 taun, ni araq tidak. Bedah batu langa. Susah. Mun niki para jamaah sedaya tiang hormati dan muliakan, ye lah ampun tiang pelungguh sami beras perangan niki mun araq tiang pelungguh sami. Mun tebeng sedekahan niki adeq saq niatan ojok inaq amaq. Lueq dengan tadeqan lumbangket leq bawon dunie sehektar, laguqan tepiaq jari rorong ndeqn kemas mele. Tentu naq tun deh. Yang tepiaq jari jalan, yang tepiaq jari madrasah, kadi wakapan, kadi rase alhamdulillah, aku ndeq kuat lalo pegawean, ndeq kuat lalo pete, saran lumbangket dengan toaq pegawean, anak sedekahan inaq separuh. Kareq ye tao kene meno, ye tepiaq jari jalan, nah semeter atau bait setenge meter masih ye mele. Tentu naq tun deh. Nauzubillah min dzalik. Maraq niki para jamaah sugih dengan saq mate niki. Lalo bait tetundang tiang lalo zikir. Belo entak zikir, belo entak ceramah, endah tiang. Adeq saq lueqan amplop, noni. Bale solah, wah. Nyelong nyeleng. Zikir laeq, tezikir, mbe ceramah laeqan. Mbe menan meno oleq-oleq para jamaah. Mun Tuan Guru aran nyiwaq aniku, mun dengan sugih, Tuan Guru lueq mun pesilaq. Mun demen lah meno, para jamaah mun nani kelecur, Tuan Guru lueq laloq mun pesilaq. Ndeqn taon mbe sawan mbe ngamplop kance saq ndeqman. Siq kelueqan. Mun tiang wah lalo ngaji sebelum meniki barasa meniki model PK kiri bulan tujuh. Meniki jaq tunjang ke ngaji juluq mepek lalo, lalo nyiwaq. Maraq tebeng amplop tu leq tunjang, mun lalo zikir terus. Mangkan wah mbeng Tuan Guru sanu ni, leq jago tu, leq mebeng, badeq ni wah kepeng tu. Mbe rue anu meno, dia nak anu kan puntiq anu. Kebetulan araq tebeng puntiq tetunjang untuk ngaji no, iye mun paran. Ndeq neman anu ni, no kan araq puntiq anu, wah, wah, uni. Coba tegaoq kantong saq ndeqman. Tegaoq kantong, mu araq dait tenamplop ke oneq tu no, tetunjangan no. Pun ndeq bebeng malik. Pun ndeq semel no kene main. Ya, ndeq kuah. Laguq niki ruen ande naraq pun ndeq terombon bejari sedekah amal jari. Jari. Mun lebih-lebih Tuan Guru ampuraya ndeq kas, demen Mun Tuan Guru leq besedekah para jamaah, yaq mbeng sandal, sandal isin lumbar ngaji. Yaq mbeng kelambi, kelambi jari isin ngaji dakwah. Yaq mbeng kepeng isin beli bensin basah, bensin isin lalo ngaji. Tiang pelungguh sami ape yaq mbeng, harte rokok yaq mbeng Tuan Guru isin mutolaah tengah malem. Dengan Tuan Guru ngerokok ndeq semate-mate arin saq menghayal ndeq, kecuali isin muroja, pahale doang niki. Ketimbang taq beng-beng saq lain ampuraya. Di dengan beh demen besedekah mun hawa sembahyang laun. Muni Tuan Guru jangke kowok biwih ceramah masih anu 50.000 mun beng. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, niki para jamaah, kan ngaraq tadah ni sabar ni nah. Maraq sekali jari jeleng, pesilaq niki, oning ke tiang. Niki puyung taoq niki. Mejeleng niki ampuraya. Ndeq kaq wade laguq pengalaman aku. Ngiwaq masih niki jeleng. Mo atep niki re. Terus pager niki, tembok re, re doang. Niki pager niki ape no, tembok pager atep re. Tereng jari anu, teken-teken. Dijeleng dengan seni mate senin. Mo iye oning ke tiang dewek dateng. Terus kata dengan seni. Teriak isi. Meni oning angen. Bareng muka tebeng amplop, dia petulak kan oning gitu. Muka tebeng amplop, dia petulak. Mo tetu. Dia tinggal ngaji zikir barang niki. Mo tejamin terus paran jak langsung oleh angen aku mana. Silaq jari Tuan Guru niki tam Bedarah juluq ngaturang muni. Mbe ni kile baq dalem bale saq baruq berere niki. Demen tame to dalem, penoq ruen pesajean, lain ruen, ni oning jatuh. Lain angen terus, dalem angen. Mule jaq gorong gak petulak amplop. Penoq ruen ape-ape no kan. Bingung tiang masih. Jauq oning ke, mbe len mauq papuq ni oning. Darah senine mati ni. Mbe len mauq oning. Saq meniren bale laguq buah-buahan araq doang, tu ape pite manggil duren ape tumpeh jari mauq. Oh, penoq gipung niki. Mun demen meno para jamaah, mauq borong kok petulak amplop bareh. Tapi nggih. Mun demen meno, tato golek, aran kebetulan tejemput teki motor, nggih. Tejemput tekendek anu, di mobil, mun demen dateng bale, mauq demen langan doang, demen golek, mauq idap, ya amplop niki. Nah, due ato, kesekeq jauq penamat, sesekeq niki jaq, so, anu dia. Gonceng, mauq idap, ya amplop tebel idap. Laguq meni jangan kengan dengan biase, engan dengan jeleng, wah badeq jaq pengajian 20 atau 2000, oning sampun penoq, oning. Kesekan dateng bale, angen kena. Idap, baik. Nah, mauq idap, idap, nyek, nyek, nyek. Dateng bale, mauq. Aku langsung apa anu ni, nggih. Ndeq, maq, anu, juluq ngupi-ngupi, ndeq langsung biar malem. Akhir meno. Mun demen tengaq jalan, noh dateng niki, mauq ie bebukaq amplop niki, mauq ternyate isi niki araq 1,5 juta ndeq berubung. Mauq bengaq laloq tiang, mauq kemben handeq dayan-dayan, mauq ie tok mauq 1,5 juta. Kan edep unin sedoq ke. Ndeq bani kadu juluq, takut saq salaq. Dengan araq Tuan Guru Hairi niki wah salaq amplop. Aran saudagar sampi dengan niki jari panitie. Mauq bati sampi nenu mun selamat Tuan Guru. Tuan Guru mauq mapunin matur jok Tuan Guru. Ampurayan Tuan Guru, ie salaq amplop saq baruq nu. Mbe kenaq basen Tuan Guru, basen Tuan Guru. Niki ie nasehat. Baruq mauq be Tuan Guru ni, laguq mule tetu. Wah tiang ie mauq takut nani ni salaq. Badeq ni cumbe laloq tebeng 1,5 juta. Mekene ibu neneq kadu-kadu goreh juluq amplop ni, auq, anu, alete wah tulang dengan ni salaq wah ni, wah ni, gitu. Mauq telepon juluq. Kebetulan panitie saq jauq baruq niki araq nomor leq tiang. Halo, assalamualaikum. Salam. Niki leq jalan, ongkat tangi ke motor. Tunasan Tuan Guru, araq napi? Angkaq meni naq kene amplop niki, no ndeq naq keloeqan ni salaq badeq ni oning. Araq pire isi Tuan Guru? Araq 1,5 juta isi ni oning. Ndeq naq salaq, ndeq Tuan Guru, ie wah tebeng baruq sepen balu. Kelueq nangkaq meno hai len mauq oning. Lasing meni Tuan Guru, memang epen bale no ie jeleng. Laguq anak kelueq araq eleq Saudi, anak jaq dengan sukses doang, beleq-beleq bale. Araq to Saudi, araq to Singapura, araq to Malaysia, araq to Hong Kong, macem to begawe lime anak. Demen lueq mate inaq anu ndeq mauq oleq ngirim pade 5 juta. Pemeni oning ke demen sebut 5 juta. Mbe endah meno ni. Melek terombok, 5 juta, angen dengah, kacang lime kan. Lueq ni. Mbe endah oning. Wah, tau guru jaq. Masuk. Niki tak kelueq bahase baruq anak joraq aku ni. Ane niki ruen para jamaah. Kadang-kadang dengah sejelang, dengan apa-apa ni kelueq-lueq sungguh sedekah. Ya sedekah sai dengan saq wah mate telang. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami adeq enget inaq amaq niki saq wah mate telang. Bantu tulung ngisi sedekah. Insyaallah asbab sedekah nikilah tiang pelungguh sami yaq mauq harte bende nggih rezeki saq barokah sebab tiang pelungguh sami bakti ojok inaq amaq. Nggih, sekedar niki atur mudah-mudahan araq manfaat, kurang lebih tunas ampure. Nggih, mangkin niki beliau akan mendoakan nggih almarhum.